Sut nes ti sefydlu'r stiwdio yma, Gorwel? O'n i jyst i gael digon ar gwario arian ar mynd i studios bobl eraill, methu cael digon amser i recordio stuff. So nes i benderfynu un diwrnod rhoi pres i gyd o'n i'n neud o chwarae mewn i brynu offer yn hun, A unwaith o gynno fi digon offer, nes i ddechrau llogi allan a cael mwy offer, a mae jyst i tyfu o hynna, Ond pwrpas yn y cychwyn, a'r brif pwrpas rwan i recordio stuff yn hynna, So, be yn union di'r offer sy'n gen ti ma? Mae gynnu fi peiriant tap 8 track, ac hefyd mae gynnu ni cyfrifiadur sy'n gallu recordio fyny 64 track, samplers sy'n gallu recordio sain a wedyn chwarae fod ar y cyfrifiadur, a llawer o synths o beth allu, So, da ni wedi ehangu o gwmpas yr ochr electronic. Ti hefyd yn cynhyrchu deunydd nawr. Beth yw prif swyddogaeth cynhyrchydd? Dim licio'r gair cynhyrchydd, dim yn gwybod hynny. Just periannu, dwi'n really, trio taflu chydig o syniadau mewn, Dim licio studios neu cynhyrchydd lle sy'n cael un sŵn yn dod allan o un studio, Dwi'n trio osgoi hynna, trio cael mwy allan o'r band na syniadau fi fy hun, Ti'n meddwl bod yna steil arbennig i'r cynnyrch sy'n dod allan o Stiwdio Owen? Dwi'n gobeithio ddim. Beth ti'n fel, fo'r bands fel Air in Progress, Plant Bach Omnis. Mae'r agwedd rhywbeth tebyg, Ond mae lot o bobl yn deud hynna, ond dwi'n meddwl bod hynna jyst am bod ni ddim yn iwsio, gitar, bass a drums, ond dwi'n meddwl bod yna lot o wahaniaeth rhwng y grwpio, Gobeithio.